से सिंक करना है। बताएगा आपको। Kacawanera boda sini mengan. Kacawanera mengan boda sini. Ah, no. No tangi ka
otro tiene más nada, pero bueno. Very close. Sendiri kor. Sendiri. Sendiri lah. Sendiri. Yes. Evet. Evet. Itu tua. Keren mu tua. Tahu. Untuk orang tua. Saya kau batangan ni lah musuh kor. Langu moto wake. Kamu ke setting. Kamu ke
station mora. Pasi trina. Pasi ruko. Pasi ruko ronde ta. Rat gas. Trina ya mora. Ungu watu na para kar. Unjo ko tanya pana. Iba? Tena sama ya kau. Katika msafara huu wote wasubiri karibuni baraka kubwa ya shauri ya hii sindaki ishara ngana ni wanasindaki Umeweka watu kwa barabara. Ucha man chile man, piko o man na kula sa ube usa ko man. Kuja pausa ya nene kiasi. Acha pausa ya nene. Acha pausa ya nene. Mama kidogo. Sana fuata hizi gari, usiende sana, nenda na hizi gari. Usiende haraka, nenda na hizi gari. Simama. Tenena. Si utoka kwenda nyumbani. Umetoka shuleni. Eh? Tembea hapo basi.
usiende mbio. Mwache hiyo kweli kwa nini? Usiende mbio. Asante. Tanguliza pikipiki. Pikipiki tena mbele.
kuya mono azuika yangi ngana ina arwekana ya Magkataon na dito mo. Eh. Tukikigere chabe kiweta koko wategia karibu sana habari na basari tuweza kwenu Tanya tosi nasrae kuwa mwana bosa Thank you.
in shigo to wala ka tuka ko ga ne mai ba Oye, yo ya fue mía.
Kenyari mama mitanda gaki. Sabe, la victoria goro puede ir en diamano, hacen de edición de buao. Porque la mona incluso hace el tiempo, ya por ahí, ni todo que llega y lo pilla. Nango yo monina, el yo muello, a su suerte. Hoy que estamos para ya lo como hubiera. No yo para igual a las que no me. El problema es más sencillo. Así que cuando hay una mañana, voy a mañana con un chico. Cualquier cualquier flori a su grupo wana ya tigarete voy kama ambia twa tigira sama bokao nyala ko amona info fry oitenga kia karo mongina akunya ko okuya nduge samarawa ono tuasabire uyandre ko amona info sase nyenke yega nyala ko okala nyenke yega ibiwanya ko banyanga Yesu Kristo mere kere inda so mugoito ande teyo to gato ko semeria utatige sale por yo wanja kwa kale kemo yebu abuto sana ase yetu kere igano utuko waitera serita ya Yesu Kristo omotori to amen. Pero compirega loro che io che loro no to ko iguana pero compiro es mora karana saka nyumba mara gambiro gono olioro sire na bago itaransa no yo guanta ko tene na bago tenna ono opogima asense niga boro buenge materio mata nga oh, Gimo, Buyo, Winge, Puna Victory, Koa, Une Pigare, Yomove, Ane, Matu Punko, Elare, Nava Veva, Tumutwe, Ove, Ane.
ebiro kwapire gali magiga space nere gai gatura bike biro gebiwa abasaya kakonye ebiro kwapire gali magiga niche gai there is enough space here nawa murisio soro asole obeango chuo chagaiga ndio nyalo kwa okulingana economia family go mongera bono orario taigwe kikende kegenderete abatore moyo intwe toigwete nyasaye igane kwana na intwe asichingira chonsi ekiagera nyasaye nigatagete geroyomo anyoro gutulika ngekugera esase atitasense na kinyasaye ayenjete nse wekataru mwana oyo momanyima eri muntu ndogwinjura mwanje ndasira balenda nyoro bwimwa muri sheforo ntange bukuya okay Yesu mosalaba one vono na yetwekire ngotunya no mone none natigire bien seyen tindengere Chande kenseye ninga ramere yeso la lo neva emenge ninde mere yasore emechono terigento Bueno, mbiamono se gotera. Bona batokere chinga kieshiga. Ase abategera ringene nyasaye. Ase chinga kieshiga chogo kendo. Mbiamono ekiagera nyasaye otorendire ase chinga kiechi twanyarire ko batogo ikaiga ase nka yo monginere na busubori. Abana baye mbagenderete korera na abaminta abatwakira iga ase engencho yokobaremia twensiga tonyora ase toikaranse erio tonyora ring'ana riratokonya ase obogima obo iga ekiagera nyasaye ekero agotonga ense niga atongete igoro na ense agatonga na ebinto bionsi akabeka mwanya bantu abo omonyakerogo nkorigereri tore torore ng'a inki kiabete ekero mwanya bantu anyarete koba ogosaria bono tiga tosabe tonyore kebungo omotongi tata nyasaye kristo nomoika omochenu twachira ase obosibu bwao omonene tore buna tore iga buna tore abanyabibe bogokumia abande twenyorire tore moyo nonye tore abamochiang'ana gwatwancheire twaikira iga ase eng'encho yokorara kwa omongi na bosubori ere na bosubori omonene ritang'ania kero torachi gotegerera ring'ana eriga ritokonye kero oyoma ase bari tore moyo ogwancha kwao tiga gokoreka ekero abanto bonsi bagendete koumata ase eng'encho yokorera na korera omongi nonyarire koba okorara ase eng'encho ya erigianda
bono monene tiga torwe birengereria ebiya gocha asore erio gwanja kwao gokoreke tigebe bunoganetie goetera ase erieta ria Yesu Kristo mokonyo ito amen. Ninga ninyoro omonto oyomo orankonya ase ogosoma nsomere egetabu kia okomanuka Revelation 20:21 verse 4 okomanuka 21 ekebungo gia kane ere natinye kera ririga korwa ase amaiso abo amakweri takonyara koba ono nyang'ake nonya nokweumia gosokorera gosobororo tibiko baroro ekiagera amang'ana yeritang'ani aikire gokoroki aikire goeta bono muna natieka gokwana korwa ritang'ani mwanya banto gotwatonge tutore perfect gose torabaikiranu kere egento Nyasaye agatonga kere egeikiranu lakini akarwa ogochika agateba morende amachika aya narure morende omote ore gatigati oibwa okomanyera amaya na gentoki na amabe akabatebiri rituko morayarie ogokwana mokoreki inamokwe bono mwanya banto akanyora naende omonto onde korwa ensema akanyara korwa akamotebia goku timogokoraki timogokwa rora inche nature ritunde eri bono narire moroche nakure ng'ayaya toraku bono mwanya banto akanyara koba okong'aineka korwa abwo omonto akagwa buna Nyasaye amoeta amagiso akanyara koba okogwa korwa ase okwegena kori Nyasaye amotebetie bono mwanya banto tukanyara koba tokonyora amakweri bono aya tari amakweri aya yomong'ina na anyarire koba okorara oko nokorara ekiagera amakweri nakaro onye omong'ina tarenge gokora amaya amakweri nagakara ororo igo ng'a ekero tore moyo ntogwenerete komorigereria Yesu onye kwarara kore ase okoboko kwa omonene buna bono omong'ina bosubori omonto bagambete amonere Nyasaye omonyene chingaki chiria arenge konyara koba okorara ekiagera oko nokorara ogokungo gakorete ki ngokara ororo ogocha kwa Yesu gwa kabere nario omonto otarenge gokora amaronge aranyare koba ogokwa nkorigereri tore tonyare koba tokomanya ng'a ogocha okwo ng'aki mwanya banto barachi konyara koba bakonyora emechando eng'ana igo ng'a ogokwa oko bono tokorera iga abande tokobokia amagomba amange nigo togokwa ase engencho yokorara totimoke toganya rituko Yesu akoirania oboroti bwaye nario arache gototeba inyugorere egetabu kia Yohana 5:27 mpaka 2:9 5:27, 28, 29 nekwanyorire soma Nyasaye oire omwana oye oyore Yesu Kristo okobua kwogokora gentoki kwogokora ekina ere n'omwana omwanya banto igo moigwete karatiga igo moigwete ng'a Yesu airwe ribaga riokogambi mwanya banto omoire chingaki anyare koba okogambia abanto ekina mwanya banto igekero Yesu agocha tari ero ogocha gokogambia nebibe biao birakoreki birakogambi onye kwarenga omorogi ebibe bioborogi nai birakogambi onye kwarenga omoibi ebibe bioboibi nai birakoreki birakogambi
onye kwarenga omogenki ebibe byobogenki nabyo birakoreki birakogambi onye kwarenge omonto bwanchete goita abantu bande kobaita ya nomoro gose neritimo ekera akogechiri ekina kiraje kunyara koboge gokugambi igo omwana omwanya abantu oiruri bagari nene anyare kobukugambi ense kuringana n'ebinto buna abantu tokonyara koba togokora igo gokora bwaito nkonyare koba gogotobwati korumaega ekero turabe togokora amaya n'amaya ayi nakobwati buna omonge nabo nararire onyorenge gokora amaya nakoreki namobwati onyorenge gokora amabe nere na nyasaye ye buna bana jetekine kerarenge kunyara koba okorara gendere gochimate timo kumia saya ena kiensango chere ekera abantu bonsi barasi chimbera ime baraigweriogiria nyasaye gose ria yeso bana baro basoke ritang'ani bari bare gokora amaya ase okobokiku kwage ntoki kwobogima na bari bande na bari bare gokora amabe ase okobokiku kwage ntoki wekina igo bono otoire ribaga naye okonacha ario ayorio ikaranse ta ayorio ondigerereti naye okonacha gogwanja gokora amabe ekero oratoke kwararire amabaria igo ogocha koboka ase okobokiku gwekina nekero oragenderere gokora amaya ekero kwanachire ekina buna bono nabo toranachere ekina agaiga ase chingaki chie okorara kwa omong'ina bosubori tonache ekina ntebe ng'akonya nonye ebinto ngokora natigire lakini bono amataito atwarire ebiagaso amataito okoigwa nkoigwa tore lakini titori gokoraki ntori koigwa nokorora nkorora tore lakini titori gokoraki tori korora buna bono nabo gosoma bibilia lakini bibilia egi tokonyemanya ng'aiki ya mineti igo okobokigwa nkorororo ekero yesu arache iga akobokia abantu bonsi oyo ore gokora amaya abokigwe ase ogokora amaya koria are nkonyara koba ogokora abekwa ensemo ya okoboko gwokorio noyo ore gokora amabe nere abokigwe abekwa ensemo aganywa omorero oririri okare na kare ing'ere oranchache koigaki ase tore nsaba tore nsa ng'oranchai aba bono onde taiyo toratebe ng'aki twensi nabo toratoreke lakini naye na nyasao mong'ina otakomanya gose mogaka otakomanya gose mwana otakomanya igo omonto nere bweka bene obwenete gochora ekina na konacha ekina ere bweka omonyene amanye ng'a nigo ngokora obogenkagenki igo nde omoenenu igo nkoramarama abantu igo ngocha naitania emechi yabande erio yagera emechi eyi abantu baitana amanyinga abo y'abantu abu abarugoro yane igo ng'a keri kware konyara koba gogokora nakio kerache konyara koba gegokogambia ntoigwanaine goikera igo ng'a amang'ana onsi aria togokwana togosoma ime ya bibilia igagoteba ng'a yesu ekero arache natinyikera omonto ririga gose bono gaki natinyikera omonto ririga omonto narega iga oranyora abantu baye bakwete bakaera orerire mpaka amaiso arabire se nonde narega iga obwate emechando y'ebitina nyumba mwaye mogaka n'omong'ina bakwoma nabo kia nere ekero yesu agocha natinyia abantu abo naende abande bari abantu baba bakwete yesu nache konyara koba okobatinyia iga emechando tebwekaini amakweri ekero ochandegete nyumba yesu araisa gocha agotinyia amariga mochake goseka obe nomogoko omanyete igoro aria ase togocha kogenda koregene nonyore omogoko omonene oragere orie kwerende orie omogati bwa obogima orie oboke orie amabere tokoria
tukuigubuya tukuna guchenga tukuna kwabusa Yesu tukwabusa Nyasaye turamonere tukuragira amonere ng'aki omorochera arorekane tekoba buya gaki bono tosome kebungo kende nkorere kerokio egere nduribaga abarai bakore emirimo yabo igere getabu kia abakorinto yeritang'ani 15 tochakere kebungo kia 53 Wakorinto wa kwanza 15 fungo la 53 mpaka 54. Nakio gusarika kwa gweneire okoborigwa ogotasarika nabo igona inche nabo namanyete ogosarika kwa gweneire kobo igwo ogotasarika nogokwa kobo igwo ogotakwa ekero oyo bwogosarika aranyora ogotasarika karatigera igo oyo bwogosareka aranyora oyo bwogotasareka igemineti ng'a mwanya bandekera abekirwe esanduki buna omong'ina oria osibori abekirwe aria amatuko 2-3 nkogamba bare n'abanto bande bakoroku makonde gose bono gaki bono oyu noro okorokwa omobere bwogosareka omobere ogentoki bwogosareka obwogosareka nochaberwa buna gwachabeiru ekero makonde achire koigwa ng'a gwatiokire ere gakonyemerera kwanyora okorire ki osoire emabu ekero asoire ime bono omobere oyo bwogosareka ekero oraboigwe oyo bwogotasareka yandero chimate ekero omobere oyo bwogokwa aranyora ogotakwa aseu erio ng'aribe ring'ana riri rikire amakweri amerirwe ase okobua kwa Nyasaye gose bono gaki Nyasaye ngocha gochari amakweri aya mwanya bantu totarore emechande ye yachete ase eng'encho yori omobe Saitani atong'ainete bono abande togokagera ng'a Saitani ng'a na Adamu ang'ainete bweka naye nyomba mwao gaisore nka Saitani ngokong'ainare nakigekogera twakora ebibe ase eng'encho Saitani aramona into chinsa chionsi nakigekogera chinyomba chiaito togenderete komigana togochandana boki mambi bogoki kwanyora mbuya tokorete ki mbuya tore oyi Saitani omae tokorete emechando eywo igekero turaboigwe ogotakwa rirorio mechando eri tekobo mechando eye tekobo naende ekero toregene tosome Bibilia toragere ring'ana ria Nyasaye indi tokonye tomenyere rirorio tonyore omorembe ase eng'encho ya ogosoma ring'ana ria gentoki ria Nyasaye igo ekero oraboigwe ogotakwa igemineti ng'a rirorio aye goikore echena noe tomaeti gosoma tebia abana bao bagosomere ekebungo ekemo gose bibere ekero gwasomire nosomerwa ogotebi ng'a natinyekera ririga ekigiokange isaini gaki okorengeri motebia abana ng'a tosabe ekiagere emechando twabwate Nyasaye ototebiri natotinyi gentoki kera amariga onsi abanto bari bakorera ri buna abang'ina bakorera bakoruga riko orera orero okorete obokumemeza bwetinya otebia omogakoye ng'a tokoreki toragere lakini emechando abwate egere emenene abagaka chinyomba bakobusa esigubokia bono omogaka agobusa esiguboki mambi bogokia kwanyora ng'a igagotara onde kwaigwa egari njako omonto yakoraki yaita ase eng'encho are kogenda na stress yakorete ki eichire omotwe oye ime igo tigango totige kona kobekana amang'ana amakong'u tomorigereri Yesu atotinyia amariga ekero aratotinyia amariga rirorio ntoboigwe emebere eye twatebigwa oibwa ogotakwa ntoboigwe ekiagera nonye noibwa amakonde bono gogonchorwa obo oibwa ogokora ki
ubwo gotakwa tigo monene atokonye asaya twasomire gwetera aserieta ria Yesu Kristo mokonyo ito amen morisi enjusa botukore samarieta nkor kusamsoni osoro no yo mobwa barisi bakembwa nintukanya tokora amongino oyo biamono tusabe tato itole gorom biamono nende asokwana amona intwe makweri ni gachagete korwa Eden asengencho utaiwera wano niga agendere to koborro mpaka kwirana kwa Yesu wakabire basabire abatole moyo ubuye bwao tebote isane nento komanya tatanya sai na Yesu Kristo yowatomete ikiagera obuna bwo bwima bwakala nakale pero twakomanyire na koigwera na gakoro gwanja kwao ekero kira ni burutu bwa sense ntokwariganie na gotebanga oyo nere twakaganyire elio ekero urachiche unyara gutunganya kurwa sense yetogende asense etabu atime chande ndayonse etabu atyo kweyumwe etabu atyo kolera etabu atime chande ndayonse twasabire obe amona intwe oyendere ko bamona intwe elio totigara ko basense mo yawo ikiagara chira chiao nigachire chindonge yotebanga no byamona intwe oikomo elio bwense ono twatironse sama bokao elio monginoyo anyala koba okoyeni gubiya wetera sekretari Yesu Kristo motolito mongina bosibori nigo ale umomemba wekanisa ya Kemboa sikonyu magago monginoyo iga nchite wochicha kanisa oika ekero oburweire bwamubua atale konyara bono gochicha utwale woisha twamolentera the Holy Communion na bale gosaba yachicha igo nigakwa umumanyite Yesu Kristo tugene tenga ekero ararete Nyasaye namanyite bunararete ntumanya abantu turikomanya wano gucyanda kwa mabaga baberega batatu kera mambya nabora nyolenga baga ndigo toka inene ase ogokwana kera ninga turata ke matanga yaiga anyara koba aya matera na gukwana lingana ono golentande the immediate neighbor yo babere na bosibori gaiga for a long time to Charles na bogokwana lingana limoiga nge yo mo represent korwangumbu bukione then nge Kisi Hot TV Kaka and his team and then tumewokora nogo saba kurwa se Pastor Moranga wararwe some tips we go yelling an Nyasaye and then to sabe bueno hace kwende nabare program hiyo na banale gutaka oyo mukuru wase family achiche gaiga akwane a statement and then tumanye kubwatia naba bandi nateba one of you from here from the family Mugambi Mulisio mintombi ya manasili baga bana banyasa bayiri baba abana basani tigamba kwanya somero kwa babono bwairire biya manaso goto bwati sisa bali aba balero kuika ikire boye gaiga
kintu nari gusaba kendera gutosabira abalisia nturarake Nyasaye atoboremu wetani onsi nabo nari gutagusaba ng'a tonyora obotoererwa obuya ande moto bute siasa omulembe ntotagetirie ogi baba n'omukristo orenge na intuntoganetio obotoererwa n'eribirira ligia. Karibuni nyote, asante. Thank you very much, Mugambe. Charles. Ne abantu baminto nabakwanira imbuya muri nonyi turasama we ase bali mutamanyeti Jean Charles Moitui into nere yere nsabu mungina babo yoralire na mamu minto babalenge buno okanga nekisale yentege tangani bonse balenga aba baliri burude negento gyakabere eba igombo benakwana mama tali ngumurabu ke wano muntu mumurabu no mumwamu abanda bonse mbali abanda baya ngochorete gangere tigabu murabu nenje nayo chora ngambege sunte lakini nayo gochora igento gyakabere mama nere bari gusaba no munyu no mungnoyo aso bwenge mungnoyo baba gatukinia tukamonyora oro muntu munene tugakina naende garengo muntu bwanchita abantu bonse abantu barenge buna baba ndoje ngango jikonya okea bali yani bali babwato bwanchani ando bwanchani boli nekisemi maito ndinaro bwato bwanchani boli bosaigo umungina baba gabwato bwanchani lakini boli nekisemi akarege nto kere kenyoro na arenga asumurai bali bakoboli ungati umungina bosiboli narara akaraki arakwana n'abantu mbarumaete naboraga n'umukutano gesanywamu gosegese anse tokabo tanya kwa wibaga no nirimo nganya rebe kwana ekarago jigotema kwa wiri baga abantu baga mate ngaya koraki ikaranso igekero kora wiri baga ngakwana onstali bobe igo bono ncenare goteba nga ase abana ba minto abana bomungina baba ne family yonsi twatebire pole amakwiri aya iga ande bochitiganda ate pastor ngambi yamono oyo turandeli kyara gakwana libagali mu pastor ebinto nebinga kwana buya byarwese bibiria eke gyaso matane mono kyabero ebindo maite mbiri bigosera byakoraki ekigetigare to nkeliade banga mokumia tiangondoro yotakumetiga yotakumeti mukyango ko abanda bonse be bakumeti ngamangana ari gwakwana mbakara tiki mbaiweti lakini yogo kumine gento kere eseke mwanya bantu omonto mino munabana abana ba mintoroche ani baroche gesunte igo inchereria abantu bare gotebia abantu karenga ngama kweli na makuru tigamba tebiga koranje onye tubwati kendo gukwana samatanga tubese gukwana igo bana asabana ba minto amakuri ana makuru igone tubwati kendo gukwana samatanga ujinokire abantu mbaro baiseni barakwana kubwa batebia abantu abanyene ngamakuri na makuru tali makuru muna bano mungina baba chaiga nanje nanza kunyora mama na tata bali nsari igo ngaya nanje akadireki abera magia iga makweri aya esengenche bibe byasota asimwanya bantu otoko gambe bina tutanyare konyora lichibu nke gasi yane butambe na mangane yebina nabinko gamba butuko na mugaso ebikori birimo gukora nabye bitoko gamba twagamba chikoti muri gukora ebikona nebikori guseba nabye bitoko gamba bono tukagamba apiri yemo omuntu oyo magateba nga taibete ng'ombe bono eng'ombe yiga nyore tunero agasibwa ekera asibwa emiaka 7 lirikare kwari gusibwa emiaka 7 keyakea gusebona
tukamana kaenda tukalika apiri rende kiara ina regas tosomerete tukalika apiri tukatebanga ngakineke ngina chiribuya nganye nkiana chetu buyangu mundu takaretiki tasibiri talibo wone kabe batingi ya gosembe oliyo moroche gabwate elise limo kaleli asalikire gale kororere elise limo yonye naye lia oli saligite te bwanjete musuko nabarira gwena narita gwena eli limo nabarigo konye bakubuyimo bwabo toko gende apiri tugatebanga umuntu umusaiti oliyo moroche gabwate elise limo lioka togotebie ekegambiro nga elise limo ndinyale kuri ubusaiti abantu mokwegena na muntu nde tayo chete amaisa abarenga abatatu ani muntu ajo bwata amaisa abere tokomenta na riri elimo abarenga ekoti ganja nga yenyewe elise elimo lyo kandi gokaraki ndigo siba muntu umuntu yakabwa apiri akabwato gukorwa cyera erebuye gosebobe tegoti mwaitanire nimweka wana karo muntu yabwato gitu na apiri igone militi nga muntu taibeta ngambe wana mwanya bantu nintu na batore igabano asetore twana kugamba abantu asetore tware ntobogenki asetore twabekenda mwamu aset ebintu ibona listing ko arere gose elistiritambe intu bari to gosomya abana kero to kubasomya tari ngokuru elistirions akaro kwaro emefano ya mose ya kadeki elistiria ayo gose nori manyete talibo bone gento to kweboli neki kuwatika nobo gima mama amenyete muntu utabwate bitina nonde mbanya kugambirana nchena nya koyunga baba uramironde gose bakire kugambirana bina nabo na nonde ntwanya koyubuna tomenyete nsa ama omongino yo nabantu bamaya na ubato nakirete galia tomenyete na barabo mulembe myaka yonse tutanya koyumanga na ndonse bona nkwebolinga nche ninyale gotwara obugi etabieri baba bwate nonyene nusioka gose 40% gose rara percentage mo manyete onde naro tama 80% onya abantu bamanyete stress abantu bamanyete paka Google gose Google manyete maya mumaiti Google Google ninki usenkonye yugumori nane bwata mangana talibo asabangina bali bako yunga Google nege ntoko beke na ora agendo likeli tari anororo ekwara ki historia na yonse nanyino monte byanda bichandete ogendo beke Google ngebyanda bone lyogo ndiri Google na beko kalendere lyo lye byanda lakini tako tengi lyogo linga yuti kolinyora eko tengi byanda tubwate obirebi ebinyerere bimwamu ebinde teiko kote bingi lyogo ndiri ngayo na bera akora ki lyogo lakini ndiyo ko kya soku koligora bon nare kote banga endu mongina mamura adiri lakini bone gento ngero kyango kyakemo igono mufano nkuru tingu kwana byonse omongino yo baba abana bayo bamulenda buya sana paketeka yo mwali mwara buna bakogire kansa mwara gaki uno bwanjani osembori bwanjani aina mabera usatari mabera igo ndu wonko bayere lingambi ya mono asa abana bo mongina bonse nono mwana oli sarume ngayo mwana oli ali mwana oli na ro mongina bare ko vera no mongina lyoka sarume mo maiti abandi sino mwana omarigani igo na kinale ko bayere lingambi ya mono na ende nonyine chinsa mwatumia kolenda baba chibesa mwatumia kolenda baba ibintu byonse pia abana bo mongina batumia kolenda baba nyasaye na maite buna karaki buna kubiranire kyagere visio na bira eterese abana bo mongina osebye terasa abachukuru osaba achukurodi talibo yorende ndugu na kinale wote bangasa abana bo mongina bonsi mbiya monase naende bona abangina babo abangina maite na ba karega sie nyinge naende na babwate chinkora chiko bera bwango se chiko era bwango chiko iriane katalibo naende chinde nkwe mincha chire talibo
lakini bona abarinda baba batari kweminja gakigo Nyasaye takubasise ni moroje onye bari kweminja tutaigwete kinduri ko barikira taribo igona kinare goteba ng'a nonye baburarire endo tari ngabona ririo kiri gochagocha umuchi paka sabagambi bari umuchi abagambi bari gosumucho igo gosiku bona nanjira ngoteba ng'a seito igari eso umugambi firisi ari no abantu bamara kumanya iteria point of reference tari boyo igo tari ngambona baba radi ngi yogiri anse gocho mujio ya yari yogindiri gocho gocho na ende nabo konyoranga intubuna mwanya abantu ntobwato bore magete konyoranga none kanisa igo kogenda limo igo umutinyo era gosebere bona lende kembu yake akirensa enjira mwe gubuna ronro jaba akaba konya gotorabia igo ekara konyore bintu bigo gochande binge okande kanisa Nyasaye nabwate enjira akogotegerera mono kubekera utari kogenda Nyasaye nabwate enjira akogotegerera mono yani nono komonyerora akoreki uramonyerere taribo igo nakinare goteba ng'esinge nche kanisa ere nsaiga togende kanisa naende gento kende kenare koiraneri ng'a abaminto mbuya mono bari baremete amache gari rogoro na barabu Nyasaye abaseseni amache ari oroche onde tare korema egimeri bweka lakini bono Nyasaye akabakune enkoro bagateba ng'a yaya amache abari barange nabo bakoraki nabo bakonyora ntokobaina ringambuya mono gaki bono nari gokwana egento kegochikocherere kiomoerio wikabona nkwana amang'ana y'echisembe kiagera nche ase bari batamanyeti buya nche egasi yane namang'ana y'echisembe ekera abana bagocharia university abantu mbaro mumaete obugambi bwa university buna bori nkoigumora omonto kore kwe vice chancellor ase nkoigumore bari bakomokonya ng'aki bakoroku deans bari batenenete chisukuru wao taribo igo nche egasi yane ngokora university ari nogosomia abana naende tari tindiko basomi sabu ekiagera esabu ana agwete nkanyora enoti nkavuga ng'aiga ting'areti kia nare konyora enoti nakwa ebiboko maambi rusia baba ase notwenge nare class nche saa moja nguri ebiboko 10 asubuhi mbuga ng'a bono nki bakombetereria esabu ekabiri lakini egochigoika egesongo natang'ana toroche bono mbare bateba ng'a magishari egesongo ese esabu bambungusere ebiboko bamanya kong'ita ebiboko bia esabu kera rituko lakini nkaremereri ngakora buya gose ngasari igo koremereri nkobwate obuyagete taribo bono nche ngosomia richiko gari university ng'a richiko nkorisomi naende nari nkoragera buna endagera nasomia abanafunzi batiko baba wakiri batiko bachi magistrate batiko baba chachi taribo bono nare goteba iga amang'ana y'echisemi ase ntotagete komenta chinguru bake moigwete nateba ng'a ntoiranete mayo ari omwana oria oboreti chikura mukabeka enusu obeka chichore ng'ayari omwana oria okemu mumurone njuga narigeti chikura bono echinde mokebanka abandi bakarwara mbachi kumwakera chikatigara asinini chichore mumurone buyamono pongeze omwana oyo iga omwana oyo nachete ari university naye turi irube munache gokora richiko bono roche omwana oyo nawe takora richiko omonto ori nefaita mono ningo no omwana ori gose ninche omwana ori ari omochokorone taribo nkarikera ise nkamotebi ng'a mbatikie engiya ngocha gosomia omwana ono omochokoro ndeki nde moyo mbarenga basomirie abachokoro ga esukuru mborochi ng'a ninyiwete buya igo omwana ori ninche motebi pongesi ase amang'ana y'echisemi
umugambi naetenena umugambi omonyerere gaiga ng'a umwana waje gaire tu university ya Nairobi achigosoma chisemi nanda achigosomia abandi ero buya gose bobe mugambi nyasaye ende gosese no mwana uri ngiyo mwana uri ali basi nje ninganje tamangane ichisemi sana bono nkoboriga kuri January paka rero muntu tayonya go chambori ngaki yotindi ko babetereri muntu yonya go chambori nga ayebone kebaye kegwachiete ngaki ntutora kore to sororo muntu yonya go kombori tari erasi mango tiko somali chiko lakini ya mangane yo university taribo undu tayonya go chakubori wana kingo teberaiga amangana ye chisemi tari wansere university kumanyete ngaka robwato umwana primary one kubwata abana batatu bari primary igo mbarenga muri abana funsi mbarenga muri umwana o igo mokubwata na koboko nere igalioka paka achigo etamatemu kurukira asia yam kwaboka maambia kwa makoba go school igo ro mwana funsi ostori mwana funsi ogo ikano na ika mogo ikagrasi nyeisano mwana korangeliwa n'abarimu ngancho ndobate gosenga class conference mukutano nini igo na itoli buno mwana funsi igo omwana onye gotageto omwana waete onye tata ndiri yarenge moyo na rero goja kubate ibuya lakini rende nanche nkoro na ringe buna ari kokora pake kagera tuaja goeta talibo igo na re goteba nga amago samatangani ora akore no we siereri oso siereri omwana o ndoi wana ine ngo soma ni tore talibobe ngo batebi ekiagara noro jabangi na bonse barana bagaka nonye ngo asomete omwana ona bako akogera ochikuri ni bunone ndege talibo marodera bangi na bako na chindega na bagaka abangi na bune university bajiete ngikiagerete na bana babo talibo wana bayibori mbare babo siereri abana babo onya batebi omwana ngaki umwana okogosa omotebi nga sobo nyoko okega ngino itaka wa sobo uso munya konya komori nga ngobono mugwete nakinale goteba iga ile ntege tangani kabisa etigane kabisa no tabeka yanga chingiya tata gali ko beke bikoro to bisambire bibi ari ko kumoyeki ago sambire mama teba nga mwari gasoki kuchisikali ekagera tukasoma igo nale kubasarura abantu baminto iga akimobe ko mukyo monene asa mangana ya masomo muroje ndubwati bole mu bana bawo chakoewo chisemi chonsi chiachire digital muroje bo talibo bona abwese digital iyo no amali akale akini munyaroji kwarodi inukale mwamanyete ngomuntu nogende buno mugago oliyo ke mutata ale bataba ngogo kunenya siga kibasa cyakaranga cyacha mwamanyete ngebintu bimbiro lero byakira soko ayi kibasa kuli nyumba mwawo talibo igo nale kubasorora kamuranje muntu ndubwensi otagete kisemi yani obosemiwa nakidararoge obosemia igoro ya mangane ye university ose go tanga nko ibete njigo kugambere kina nabongo batebyora aho none ngombo ngakane meujo kugambere kina ibina na uto kubigambere ogemba atwa binakira asinenge tali twakora lakini akarogo cha komboria mangana ya masomo tindiyo kobori kende nande ugenda baso kukorere chaunyi towana ni yoto base kuwa bote be ngaye to ikwenyara ngango to baityo muntu gochwa kwa chisemi nganga kibona gokora apana na buranyore ngori omino sierereti nero koreteki nero bwate chisemi echo gobano no jenga twekiro mutenyo osita ego jawe ko mutenyo kyanda neta ondete yonya goja komboria mangana ya masomo ya university wana na wanda asiege ntewe nga wana ondete yo gocha lakini ko bwate gento ke go chandete kise egento na tabera igoneki na buranyore omwana oyirire amasoma aya tata gete onyare omwana gata gete gosino bunyagitari
onde gatagete gokora gose ne richiko, onde gatagete gokora gose nursing, onde gatagete gokora gose n'obwarimu taribo. Oyo otagete gokora obwarimu akairwe nagochi gwaki buna chinsu chikorageriwa nero otagete ati gosomia abantu taribo. Oiriru ng'a ati gosomi buna chinsu chikorageriwa noyo oire tu obwarimu kumbe nere gatagete airwe ase chinsu ati gosomera amang'ana chinsu roche. Ntobwate egari ya university enchera nere ororo omwana ararwe ese ari esae turirwe bagochia onye tagokiri enchera nere otogochi twakora iga twamorusio twamwake transfer twamoire kosi eria atagete taribo. Nande bantu bange mbamaiti mang'ana ayo nabande mbaro bana bagoteba ng'a inche gochinte bwati mwana university oyo naikaranse nki kiagototebe omwana oyo nachaike taribo. Iga ase obweng'erende tiga mbasabera amaya abantu baminto tomenta obwanchani ase egati yaito ekero tokomenta obwanchani etogopungusa endamwamu, ekero tokomenta obwanchani etogopungusa ribero, ekero tokobuchia obwanchani tokomenta chisemi toigwananire. Igo rende ekero mokonacha ekina mokenache buya naende egento nkero eri dakwana kere nairukia ngoki nakeroki ekero momenyete nyomba gose momete na abana bao gose na omong'ina tigakona gosiana rioka abantu mbare bagosiana buna etinga ya maiko yani bagosiana nyomba enchero riebe gaki motwara momentani obwanchani nyomba nari ekenyoro giaito kere abwene buya mono. Thank you. Ase bari baminto mugambi mambi ningatomire kwende egasi ya serikali igo mutando ochirimo gwansa nintemenda rose ninkere gochi mugaso na eguriru bebono ngochaka ende egasi ya serikali mambi nabura nyore nkonyoru wake pia mono. Asante. Tigete nyoro yomo a represent kurwa ekenyoro kya ngombwa bokione ani ndonaro okay anyatayo tigete nyore from Kisii Hot TV Kaka and his team Njwango Asante. Bwana asifiwe. Litangani pole ase family y'omong'ina orarire Helena Bosibori Abuga maretane nguru Rogers Gichana ose Kaka Sungura kurwa Kisii Hot TV gose Bosongo Vibes Network bari mwana rira so mutandao nkagereri yoma kurwa Getutu lakini gasi yeto tokoya korera so muchi Bosongo abana baino bekenyore kaiga bari chise cha maiko na basani bane sana na chiri kuminga na ikira paka sobo kale bumwitui sego na kuora kunga muina musani ono moko sana na kumiringo yo keso kwana nendo yaye ero kumurunyuma. Asante. So no tori na inwe una tura na inumba mbaka barucha ria chise chiri cha ruguru oya kurukwa Dennis Nyabuto kurwa maate bogirango mondo mindo era kugamba nebintu ebi buna bibwatete igo ebi na bigo tomamangana no ya kurukwa Alfred Musa osemomanyi monchali anchita kugamba nechi kamera sana bono bunari igera nemere magenderete. So Mungu abariki sana, tutakuwa na nyinyi hapa na ndili tukulia mambi na otoraiga tubwatirane toe ni baba Helen no murembe nyasaye tigabaseseni. Thank you. Tanyora batero komo kurwa se amo Adventist kurukemboa. Then after watera Pastor Muranga aiche Elito Mayakolanta
Manakolanta a committee, the organizing committee. Okay, Amo. Adventist man. Mugako banyi, tenenango tebe pole. Sio banyi. Kurasi yake. Banyi kurasi. Trato hiyo yote.
Yamana soko tayo kuya. Pastor Njugaya. Our statement. Abasani ba maukoro era ningo bakwani wairire. Ntubaso kwi diane kachingoro cheito tunyare como semeri omone tata Nyasaye. Ndete nsome fungo bibere osebita toiga itangani ndete gotebi family monyare gotwara go semeri ni mambie yemo Yesu Kristo kirere n'uburuti bwaye ntumerane se ifungo bibere ikiaga tunchi ukorera egente getangani okobokiwa ogotangani the first resurrection okobokiwa ogotangani nande Nyasaye mabatebana mbasisenirie abagukwa koruriri korubono bakoreteki bamusemereti omonene igo mongina mnararire aina masenigwa asobosi wa Nyasaye narubate kebu ebuku ndetansomere kebusi nando tomagatebiguna bari bamusemereti omonene na ubaranyare kubuka okobokigwa ogotangani ntubwata makweri arakabere osokorara arakabere okorara ukogotangani tokorara boniga ukomongina nyare korara nigo kore kwigekegeke kwa matuka make kiagara Yesu gochigocha na nyare gotwara okobokigwa kweri tangani ekebungo kia Revelation okomano kemerongevere ekebungo gia star kegoteba se kegusi timeso banyore egesonge gotena blessed and holy are those who share in the first resurrection mbasisenire nande mbare abasisenire nande bare abachenu abagosanga okobokigwa ogotangani kwanyorabu enye sombono nasesenirie oyoro mochenu oyore nensemo osoyogosanga nokobokiwa ogotangani igorase abuo amakweri akabere tari nokobwa amakweri akabere ngonyakwanirande tari nokobwa ababwate ogoseseniwa kweri tangani bari bagochikobokigu okobokigu kweri tangani igo abara abokigu okobokiwa kweri tangani mbari bamusemereti omonene Nyasaye tari bonde bwensi lakini bari bamusemereti omonene Nyasaye umongina munararire iga nere na Nyasaye boka bamaete kina nekerengera libana chete boka babiri ayo yore moyo ngere gikwana chire kerora arare ose nere byoko orara bantu muri chikorara baro amakweri naroro abantu mbakwe umurandi agotebana abare moyo mbamaete mbakoraki aye moyore no maete nokwe bono umongina munararire okobokiwa kweri tangani nkoro kero amosemereti omonene nyensomero kore ngeyusa nemo kegotebana okobokiwa wa kabere the second death ngogotwara inguru chinde chionsi mugaka ondetayo bwate maisa nkonye verse 6 20 verse 6 yes nasesenirie oyore omochenu oyore nensemo yokobokiwa kweri tangani nasesenirie oyore omochenu oyore nensemo yokobokiwa kweri tangani kero torakwe okobokiwa kweri tangani nkoro kero omonto nanyare kubuka lakini oyo bwate kereki ogoseseniwa nogosemeri igora sao asayo amakweri akabere
tari nokobua konde wensi kulende nababe abakuani banyasaye na abakristo kurende mbabe bari bakubwa amakweri akabere mbabe na obu abakwani banyasaye na anda abakristo nabarabuo nabagambe amonere emyaka 1000 eyemo. ndogotebe amen abo mbanyare kugamba na kristo mbanyare kugamba na nyasaye emyaka elbweyemo emyaka elbweyemo bari babwate okwegena abo mbari bagochigotswa asokobokiwa kweri tangani tobo bari bokobokiwa gwe wakabere the second death 21 verse 8 21:8 kulende aboba n'abatali abegenwa aboba mbari tobwete amakweri ango nateba na ntobwete amakweri aboba nabari batari abegenwa n'abagechi karati yangu ntugecha ina mnatura ntogecha ina ntuancha ina twensi abagechi n'abaiti abaiti ntura n'abatumani abaiti ntura gaiga nabye komboro imanyete asogoita abatumani barabuntura nabwo abange ango nabateye nabwo abange abatumani abarogi barahumbaro amo n'abarogi na twensi usibonse abarogi abasasi mimewekano barabuntoro abutogosasima chisimi abutogosasima abana natoyasomiri abana abutogosasima chibesa n'abasasimi emebwekano obolimu abanyabolimu barombaro oyo okwana obolimu kero omonto nabanga bateba ase 99% kero omonto namaye tanaranyibeka 99.9% ose 99.9% twaspina abanyabolimu twabwekanire ebukwa bateba se yotabya isanga ko batebi twabwekanire ebuka batana mwabwekanire iso ino umunyamolimo nororyo saitani twabwekanire twensipi twabera abanyabolimo yani uritayo ringana asamangana atano elimo lile lyobo maene ali simukugamba amangana atano nyenkorere mago bate umugano saitani umetera ago tongaina lakini tara gukora bibe saitani tanya gukora bibe saitani eke bakorete igoro agakora keraje tasenseye ere nugo tongaina muna tokongainana okongaina omukisangio okomotebi toende tochikoiba yatorogo omwana oyo chigasoma guchiaku mokomoro gasomere ndaite okongainana saitani era agotebi na koraiga tiriba agotebiri osikamaega o saitani nabange ekondakta ose omonto oyokora ababechi gari akarati amanamba egari eye kobori omochanga driver nere gari ne tabaso tuomere getugi bono ye driver ategemete orori oyore maega nyakomotena ki inchwae getugi ikwarangane bya mbiyore kogoika kogia ke getugi keri omonto ori mbora akogechigu sa kogoka omonto okogechigo n'omotereba oyere egento arakore onyore nobongo mborugete ase nini ere egento agogokora naki nogogosekerera na obe nabo gwakora iga watuomire getugi gwagiakire lakini ngogotebi kwago mpaka wacha gogetuoma nere ogera gwakora ki gwagetuoma na saitani nabango omonto oyu ere akogotebi ina inchu aye mbuyore kogo swengoro ime ochaka kogosekera naki ndocha n'omonto omoriri ayembusa igo saitani ago kong'aina twabera abantu abanyabolimo ensemo yabo
nebe ase nyanja egwoka omuliro abantu abo twakwana bonse ensemo yabo nebe ase nyanja egwoka omuliro okare na kare. aya naro amakweli akabere Aya naro amakweri akabere. Amakweri akabere abantu barose rigu nao bakwanwa ase ekevungeki mbarenga bakwanwa abarogi abaibi abatumani abagechi abanyabolimo abasasimie chisanamu abo bonse bona ayabunga yore ibori ayenga yore asabu kiagara amakweri akabere. Amakweri akabere nigarose rigu saitani lakini kwabwate siri saitani kwabere the agent of Satan. Igo tutware ogosemeri kwa amakweri amatangani kiagara aba amakweri amatangani osoko boki wakweri tangani mbanyoro bogima bwakare na kare. EU 21 verse 3 and 4 nkorero 21 3 and 4 abu n'abachenu ba Nyasaye inkaigwe ryogiri nene rikorwa ase ekero kia Nyasaye rigoteba rora obomenyo bwa Nyasaye nigo bore amo na barabi intumwa y'abantu Nyasaye abu tokoigubuya Nyasaye no amenye tamo na intu Nyasaye no aramo na intu kera togotara andos Nyasaye no are na amo na intu era namenye amo Nyasaye namenye amo na barabu umwanya bantu na barabu na babe abantu baye n'abantu abo bonsi bakomenye na Nyasaye mbaba abantu bangu ba Nyasaye na Nyasaye omonyene nabe amo na barabu na Nyasaye omonyene nabe amo na barabu lakini bari barabi abegenu nande natinye kera ririga kurwa sama isabo igo bono ebinto bitaba saba bari bamukikomeyamo na Nyasaye na bari nari Nyasaye akomenyamo na barabu egentege tangani makweri takoraki nonya ngweterie tatumire makweri takoba nonyangake nonye no kwiumia osokorera anto genda tukorera tonya kwiumia mungina maokoro bosibori ochire nonye no kwiumia ngoko ba nonyangake gose obororo tiboko bao ekiagera amangana eritangani atiekire ose aikire kueta nonye obororo mboko bo boniga efamily nabigweta obororo obonene asinyinchu maokoro ruro otigire ribaga rinene ase family lakini niyo tokuba asogo semeri naki aba bago chikomenya na Nyasaye borumbo kobo koumya ngokobo makwirita kobo egendo kera aboro no buchenga no mogoko amo na Nyasaye igoto nyare komo semeri na andi tumaete na kero torakwe enga kitorakwe tokwe tomo semereti omonene tata Nyasaye kene nkio torakora so ugimo bwense. It is only trusting and believing God. Ekina kiyoka torakore muna abakristo muna abana ba Nyasaye abatungu ebitungu bya Nyasaye nonye tuwasare tari tuwasareti etwakataki etwangainetwe asomo gondo Eden goruoso kongainwa ibe bigasoa ibe karabyasoa amakwiri akoraki baka nandi gento kena somete anko muna dirie Adamu atamete akainyora aribusa kitirianda akaenda koiroseri yanga njanga kierosereti amato eyanga yobegete njanga yobegete njanga
eyange yembegete eyago nyerigereri stiri namato kotoni ingentoki chikotoni chichire chiangechi ese namato igo stiri ibe notore nabirobio it is only trusting Christ nere bieka nyasaye tigabaseni nande abarenda ase obotuko obogima bari bakobuta muno omogambi ateba tobuate amasikani y'omong'ina ase enyangi yaye omoeri nyasaye tiabaseni gwetera setakisi tomotore tosabe omwanchi tata nyasaye omwana omoika omochenu twachire asore ase maroba ya bono ase enchi yogo gwakera mbuya mono gwatoraire ase amatuko aya amange korwa engaki omong'ina anyare korara nantu anyare komorenta ase enyomba yaye anyare gotimoka ase obotuko obo goikera rituko ria mambi twasemeiri nti twakoreta ase ebibe korwa ase omogondo Eden ebibe bikarenta amakweri nara ayo agendete goikera omoeri bwense nantu bwatogosemeri kerore n'oburotu bwao tonyare konyora obogima bwa kare na kare kero turakwegere na kurigeria Yesu Kristo ase omusaraba tumete Yesu Kristo agatubwera ons ase omusaraba nindu turanyare gosira ase ogwancha gwitu lakini twasemeri gwetera ase amanyga Yesu Kristo tonyare konyora obogima bwa kare na kare abasani n'abairi n'abamate bonse twibekire ase amaboko ao otora ase obotuko obo goikera engaki ya mambi kero turanyare gotwara enyangi enene y'omong'ina obosera n'obwanchani n'omorembo Yesu Kristo orokana ase family nandorokane ase omokutano bwense twasemere koigura amasabaito gwetera setakisi tomotori amen ase amarieta bari batamaeti nkorokwa Albert mokwa oyo Murang'a noibwa omweno moino etundu baria nabakire mbia mono anga aburi na chanywarie ondo nyakomoboria muna amasomare nje ntwakwante nere konare koenda Bugema University agansemi agante nasometo form 1 I don't know nasometo agantebi Buganda au Bugema mobeiga twakore semester twachirango no turabona asante sana tiganda ngerie omo chairman alente committee and akora some announcements. Tiga ngireri wageri kwa nga abasani homongina erena bosibori abuga bairobya yene semina tuakire kwetera sokora kumongnoyo abatotora manya Yesu tomonyore totera Yesu tomonyora atori ubima bwaitu bono oyo kwana Simeon ariga korokwa mwaka no kuba maya okuba no mwaba abuga nere nabashiretie mama mwabo yorengina moke mongina busori oino makomoke oraire ase committee kenyoreke gima oyonere mo chairman oraire omogando oyo gwikera toikireiga bono yakorete committee babwatira namona barabo gwikera iga tigera tonyore reportinga tubwate eteni abantu mbaruete kero abantu mbiyabare kigia tigaire igo committee eri yane tiga tonyore committee yekenyoro yotubwate mo chairman Simeon ariga tonyore vice chairman Oginga Evans Oginga okemwa igo tonyore vice secretary John okemwa oyo renge secretary yakuru kupita Simeon kurwabo tonyore coordinator Faith Marori okemwa kurwabo